Wah, ini canggih banget ya busnya ya, modern banget. Busnya ini juga kelihatan sangat futuristik banget. Tuh. Joknya juga ini punya Raja Trans. Ini joknya juga mewah banget ya, jok kulit. Ada colokan USB juga di sini buat ngecas. Ada colokan, bahkan ini ada colokan yang colokan biasa, colokan bulat biasa nih. Bukan sekedar colokan USB tapi colokan bulat bisa juga ada. Iya, keren banget. Ini mewah banget bener. Mantap. Nah, kita coba ke baris belakang. Nih seperti lebih mewah lagi nih.